The video was, when I enter the video, I come dey hear when Frank Victor dey say Enogie tell am say Ife, Ife mi eja, oh baba, oh mi, ọmọ ne sanre hiyo, oh mami no, Precious Maggie no ga. Anyono Gboga, one of the universe. Though I deny for her, I deny for Enogie o. Say Enogie get something to do with me before, like for dream, abi for life. So I'm officially here to ask Enogie. Enogie, did you really say a thing like that? Maybe you use am make mouth or you wan use am form big boy. Say you don, me and you don get something, we don flex together, like for dream or for real life. Because in as much as I know, fear no go even let you stand for my front, tell me say I like you, not to talk or say you want toast me. Na madness. And you have never done it. You have never even tried to do a thing like that. So I deny that for you on your behalf. But I want to know how true it is, because it's very easy to tarnish people's image on social media. Because Frank Victor say na you tell am. He say you told him about me. What did you please tell, what did you tell Frank Victor about me? I want to know. Because as you can see, I have a guy, I have a man in my life. And my man dey see all those nonsense wey dey happen for social media. Una no fit come use una own take tarnish my own. I will not take it. Because if there is anything I forbid in my life, is lies. So where that thing don ever happen at all, say you no go, but you tried. For dream or for real life, when e take happen, which year? Now when your wife born, when I come help you, where? Please, I want you to come out. Even though say you no even do video of apology for me, I no need am. It's okay. I've let go. But this one, you have to come out and talk about it. Have you ever in your life even say, "Ah, mama, I like you," or "Mama," or you, or maybe through sign, now we take talk, maybe we give each other sign, or maybe na phone, or how did it happen? I want you to come and talk about it. I want you to, because my guy is interested to know. He's interested because he knows you. He knows you, say no be you with am no be friend. They know you for social media. You understand? Na social media I for know you, and he know, and how me and my guy even take meet na through when I even take come. That's why if I say twins no give me luck, na lie. Because na when I even come your, when I take come help una that time, na him my guy take see me. Na him, the way I was so free and friendly with you, that's when we started talking before we started dating. So he knows you on social media. But this one, I want you to please come out and say what you know about me. Now say, Lulu, Mama Lulu, wait, make I read Mama Lulu, don fly. Mama Lulu make a comment. Oh, I no see am again. Okay, you believe Frank? Oh God, oh. Yo, Mama Lulu, wait, how una take dey do this thing now? Okay, oh, Mama Lulu own don pass, but na so he still dey, he still say Enogie told him about Ivy. No, me, as you see me so, I might be very hot-tempered, I might be very stubborn, but you see wetin person no do, I no dey put am for him body. Enogie is not here now. He has always, before he come become wetin he become for social media, after wetin happen 2019 or so, that one don go bygone. When we come settle, he was always giving me my respect as his elder sister. And I also took him as my younger brother because he is my younger brother. Fine, I'm your Nehere. As you see me so, dem no dey see small man. He's not a father. As far as say he don fit give woman belle, he say I no fit come underrate am. You understand? He's a man. But you see wetin person no do, I no dey put am for him body. He has never even make any attempt, not to talk of say he won't even make any step. I won't even take. If I stand for person like Enogie, me open leg for your fear enter. Because with that brotherly and sisterly contact is already there. He has never even tried it. He not there yet now. He has never tried it. He has never even make any attempt. He has never. He's not here. He has never. Even during the time when I take even dey with them that time, e no dey here now. They dey break. Maybe because I was that maybe if I stay where dem dey with the children, we dey the children room, the small room, then the other room in the night, because you know say the wife just newborn, so I will dey check on her. Sometimes baby go dey cry. You know say the newborn children, they no dey sleep. So in the night, if babies dey cry like that, say I'll tell mama say, "Okay, make you sleep. Me, I will go carry the babies that night." So he's always in the parlor side, you know, nothing like that. And the parlor was far from the rooms. So he's not here now. He's not here now. I deny that one for him. But you know, social media can be very deep. I don't know whether he do something like that or he talk something like that. That is why, because that is why I wanted to. I did. I already, as you see me, so I no dey vex, so I'm not talking out of. Thank God say I no hear that one yesterday or this early morning when I wake up, when I was still very annoyed. Ehen. So I know say something like that, e no happen. Whether Enogie use am make mouth, I no know, which I will not take lightly. I will not take that lightly because nothing like that. But I have already denied for him because I know that nothing like that. Not even a private call. Say maybe he won't come call me privately. Nothing. We have never do anything hidden. Enogie is not here now. He don't even know anything that has to do with my relationship. He don't know anybody wey I don first date because matter get matter wey dem dey discuss together. E get some kind issue wey you and person go dey discuss now. So me, I no believe say me and Enogie don reach that stage to come dey discuss relationship matter, how my relationship be or what, or how e own be. So nothing like that. Everything get boundaries and limits. You understand? So me and him, God knows my heart. The time I was with them, I took them like my family. I took them like my family. So I know he will not say a thing like that. You understand? I know Enogie. I know. I don't know. I might be wrong, but I say no. He might be so silly, like as a, because I get right to call am silly because na my small brother. He might be silly on social media, but I no believe say if he talk that kind thing, I no believe. But just as I said, social media can be very deep. Because he in the talk for the video say that they close Enogie mouth, make he not talk wetin he know about Precious Meg. Wetin Enogie know about me? Nothing. It's not. That's why I'm calling on him now. If he knows anything about me, he should say it. He don't know anything about me. And if he wants to even say anything out of saga, I wouldn't want him to say anything that is not true. Saga me with the truth. I did a video today, which the wife later resent to me. I was sending me voice message after I closed just now. Yes, Priceless, I will have to respond to you on that video. That time I was still very bitter. That was during my 15 minutes break because I You understand? You felt bad that I said I pointed at a lot of things on that video. Yes, because I was still very bitter. You understand? I was still very bitter at that moment. But immediately, and I even thank God say at the time when I get my 15 minutes break, not be when I get 30 minutes break. So e no quick me talk past that one. Because I always hate to say a thing that I will regret later. You understand? So you felt bad about that video. Say I pointed at a lot of things. I never reached like that. I for remember the time when we take still be family, when we take dey eat for one plate. Yes, Priceless. But you were there when your husband was always insulting me, throwing words of insult and indirect words to me. My dear, you suppose know say this woman has never done you and your baby father wrong. You understand? So you know, it's not. I feel bad that you feel bad also because but you dey there. Video wey they say your guy do yesterday when they insult me, they say you dey talk for the background. So why didn't you stop it? Because you never expected that I will react like this today. Eh? You understand? You understand? So you not expect I go react because it was too much. I was having it up to here. When you know how the first Godfather matter take play, I took a very, very big risk. Before that man started insulting me, it was because of you guys. You understand? How do I get all the details of that guy that I went to use to sue, to denounce him by the police? Now your guy give me. But later, your guy go meet that man. He settle with. I no even still talk. I no call una say why una do am. But that man still start to your guy still start to dey insult me. I was almost humiliated, if not for my contact and my personality. I was almost humiliated in Nigeria. But thank God for my own contact. Say I no be woman wey dem dey use one hand push. Na live video for dey talk am. If not, that man for come social media, come dey dance. Or maybe as he do your mother-in-law, na so he for come dey use my own self, come dey do am for social media. All because of you guys. So you felt bad. Yes, I can understand, because when I later even go watch that video sef, I no even know say na me talk all those things. Because I was boiling. I was really, really annoyed. When they tell me say yesterday night, me dey sleep because I go wake up in the morning, your husband go dey insult me. For what now? Say because I write, come on. Which court dem wan carry that kind case go when I go win me? For my own platform where I dey pay my own bills. No make sense now. So if you felt bad, I'm sorry, but you would have stopped that as a wife in the beginning. All this while that your baby father is always on the video throwing mouth at me, you would have stopped it. Now when me come reply, now you come dey say maybe you feel bad. Why, mama? Yes. I never ever get anything against you guys. You guys know I love you. If even when una dey do una birthday that day, e pain me. Because the weekend when una do una birthday, I was even free. I was at home. If na before, na me go be chair lady for there. Na me. So, but look at it. The birthday wey una do last year, no be me organize am, no be me I for cook, carry everything come. Now give me 10 kobo. No. It's out of love. And this is what we are supposed to be doing to each other. This is what we are supposed to be known for. But every time, insult, insult, I no deserve am. So I had it up to here this morning. That was why I let it loose. It's not fair. So if you feel bad the way you said, I listened to all your voice message, I listened to everything. Yes. I even the video, so when I even dey look and say, "Should which time they talk all these things, you know?" Because I was boiling, na blood I dey use. I be human being. I've never make any phone, any insult post direct or indirectly to insult you guys. But anytime I write anything, I go think say na una I dey talk to. No, it's not fair now. For age, even if not for anything, just look and say if this lady is your elder sister, I senior you and your husband. No be one, no be two, no be three, no be four, no be 5 years. So if your elder sister even get wetin do you, you go dey insult her every time. So think about that. I'm a very good fellow, believe me. Just that when my vex come, e dey hard to stop. You understand? Because when I come, even you see the video I did to you, say, "I'm at work, I can't reply you." I was going emotional. You see my eyes there. I was almost crying because I don't like to hurt people. God knows my heart. Eh? I don't like to hurt people. Even where I dey work sef come make my heart dey more fragile. Because I work in a place where e be say life, within a twinkle of an eye, life is gone. So why are we killing ourselves? Why are we fighting? I took risk. Good or bad, say I don withdraw that case. That case na case wey be say Dada Masses promised to hand over 50 by 100 land for me if I go withdraw that case. To tell you how that case was going to, that case, how that I take up that case. That case come go involve Papa Nathan, which you guys know. Every step I was taking, you guys knew it. And your husband, I give me all the details when I take donation that man. If to say I no withdraw that case, Dada Masses is still alive. He's still alive. I no collect that land. I say no. That one, na be say no be for my heart I take do am again. I do am because of material things. I tell Dada Masses, that land I no need am, but I will withdraw the case. And I withdrew that case. If to say maybe that case come still dey go further, that man come really go in or come get problem. Now you know everything wey I talk tell police about that man. Eh? You know everything I said. Then na so una for see from back comot. I no say make una no settle. I wish I even call una say, "Ah, why you go settle?" Or anything, I say anything bad. Now you for dey say, "Ah, maybe na because una no come accept wetin I talk, na make I dey vex." I did not even vex. I no look am because nothing wey go up wey no dey come down. Nowhere wey two people no dey quarrel dey settle. I can't even still think I say all of us na one. We go still meet for one place one day. I went to Nigeria because of that thing wey I do that man. He be wan humiliate me, but I stand my ground. I stand my ground. If not, if you come social media, come dey jare. All because of your baby father, now you do me that thing. But in a way, I no talk. I say, as far as I feel, you know allegation wey that man put for my head. That man no talk say I do anything. No. That man, he threat to lie, say me dey inside, I dey among the petition. I snap and give Monica. Monica have it. Though I ask her to keep her for future reference. Say I dey inside mafia gang wey wan kill am. Na so he give me container, carry go Nigeria with 30,000 euro. I carry am run. I still say I wan kill am. That was his petition. Because he knows he no get anything wey go talk about me. He's alive, he's on social media. He will definitely see this video. You understand? A lot of things wey people no know on this social media, wey I cover because of wey I throw na see for body, cover for body. Wetin una say make I do for una? But me and you know, Priceless, say wetin me know. If na una know about me, una for don carry my nyash come out for social media. But it doesn't worth it. I'm not like that. If not because I was too boiling today, I wouldn't have even said a word. I've been ignoring. Just that own get as he make my head burst. Say this one I see finish. I no fit write anything for my wall again. Na that one make me react. If to say na normal video wey dey talk, dey throw mouth for me, I no go even answer. I no go even answer. But you know say if me really say make me come talk, people go say, so Meg, you pass through all these things inside body, now you no talk. Say, because it's not worth it. I'm an elder sister to six other siblings. So if na dem do me something, I no go kill them now. That is why you see me dey use am rub body. But you know say me, I no deserve this insult wey your husband dey give me all this while. This is not nice. Now see another one wey una bring come out. It's not fair. Do I really deserve it? Do I really deserve it? Do I? Do I deserve it? Eh? It's too much now. Wetin I do Enogie? Wetin Enogie know about me? Wetin he know about me? Now, see another word wey this boy dey talk dey go now. Say me with am get something to do together. Who? Me. Me. For dream, abi for real life? It's not fair now. It's not fair. The insult is just too much. Is it a crime to help somebody? It's too much. I don't know how true is this, but I want him to come out and debunk this. One, he doesn't know anything about me. Two, we have never had any contact or private talk or anything that has to do with relationship. For what reason now? Now every time Enogie want just say dey spoil my name for social media. Make una no let me go dey remember 2019 o. Na so I borrow pants wear, na Enogie first shout am up and down, whereas Enogie never even know me for eye then. It's not fair. Do this. I no want to go into details past the one wey I don talk today. But you, Priceless, you are a witness of this. You and your husband dey today together. Na me stand put. Na me tell you say this is what you have to do. Make eye no enter your body with your children. You know wetin? Ah, if I don't let me go dey talk. But today, na me una come dey gather, dey do live video, dey insult. For what now? Do I really deserve that? Do I really? Nothing. This doesn't work. See? What did you do, Natty? Nothing. Right, I'm coming. I'm gonna fix it. Oh, sorry, Nathan. Wait, let me see. So painful though. I don't know. Èmi lọ́gán máa sì gbé ṣá. Ah, èmi lọ́gán máa sì gbé. I'm restarting it. Èmi lọ́gán máa sì gbé. Why are people so ungrateful? I know now they say because of the children. Because me sef get children now, for crying out loud. Forget about that. It's not because of the children. What is bad is bad. Enoge is good at lying on people, bringing people down. He has to stop it. Because if he boy, I've let go. I'm not complaining. I'm only trying to explain to Priceless. Because Priceless was really feeling bad, sending me voice message since inbox, telling me, "Ah, mama, you know, expect this reaction from me, you know." So, you understand? You understand? So it just dey, so she feel bad and I feel bad also for her. But she's supposed to, because people told me that she was talking on the background yesterday when the boss man was insulting me. Odoma, na this phone I dey use. You know, me, I'm just that kind of person. I'm just too emotional, you know. Yeah, so there's some kind things, no, not what, you know, I'm not just the one make I just dey talk, you know, because this one when I hear, so e pain me. Say Enoge go dey tell Frank, say Frank say na Enoge tell am. You know, he talk am for a live video. You know, it doesn't make any sense when you know that something like that not happen. How you want to even stand for my front, tell me like that? Eh, how you want to stand for my front? They even tell me, say, "Mama, I like you." No fit happen. And he has never done it. I deny that one for him on his behalf. You understand? So, my dear, don't tell me that Miss Bella Grace. Okay, not Miss Bella Grace. Somebody wrote me. Somebody write something here. Oh, why you? Ogwamba scatter them. No, my dear, as you see me, so I no sabi belittle anybody, oh, for me. Nobody wey no dey reach me follow play. So you telling me say they no reach. For me, they reach. At least for me to carry myself, carry my two children, they will close from school. For me to carry them come house, I'll carry them enter train. They zozo, they go. We will come down for train. We from there enter bus again for 25 abi 30 minutes to reach where dem dey for 2 months and 3 weeks. E remain 1 week, make e be 3 months complete. Na yawo mugo. Apart from that, that one is just God. We did everything for God, not even for human, not even because of that one. But in any ways, I no deserve Enoge insult. I don't think I deserve it. He has been insulting me all those while, indirectly and all that. I no care. I no care. Especially when he know wetin I do for him. Risk I took for him. The time when me and Eddie get problem, when I go report Eddie to police for this, na him give me Eddie details. But na him still comot for my back, go settle with Eddie. I no even still care. I no even still quarrel with her. Or if they settle, none of it do I indirect yaro we they insult me. Like, you cannot tell me what to do. You are not this. You talk too much, man. It's not nice of you. You are a man. Man dey talk less. Okay, see Akobe Yahoo when you do now. That one is none of my business. So all of una na no. But that man, Akobeya, regard you a lot. He's a legend that always celebrates you and your wife and your kids. But how would you think he will feel right now, knowing that you've gone to collect something from his rival? It's not fair now, my dear. Sometimes you just have to be a man and stand by your words and do things right. Believe me, it's not nice. So I beg, my dear brother, you know, give me another verse again. I don throw away verse. But this one wey Frank just talk, so please, with all due respect, please, I want it to be clarified. I want it to be clarified. Uche Chika. Uche Chika just dey provoke. Who be Uche Chika? He said, "Na my own brother." Oh, me aba. Oh, me aba wan provoke. Oh, me aba, mona take her easy. Oh, abeg, mona take her easy. Normally, we are all the same. I make na legberi. Wahala too much, I swear. No. Uche Chika just dey vex, abeg, abeg. Because I know as Frank be. E mad. If e dey nyanya that word today, na e go be like say na true. Na guy wey don fair rubbish me before. Me, all of them, no one, but I no care because I no get anything when I do them. I've never seen Frank one on one for face. Na Facebook here. So, but there are things that has to be debunked. You understand? Eh? So we have to debunk it. How can you, woman wey you never even talk to one day, you never even, you no know where e dey sleep, you no even know the color of him pants, you no know anything about her, you just come live video, dey say you don fair get wrong things with her. Man, I can forgive anything, but if that thing is true, I will not take it lightly. I will not take it lightly. Come reconcile, I will not. You understand? So, abeg, una take her easy now, my love. Una do well. Na today I know say una really love me. All the lovers of peace, una do well, una do well. Thank God for putting peace, because today, the way my body be, my blood be don dey boil. Maybe by now, for don do wetin I no suppose do. Mama Constance, Constance, I don calm down. All of una do well. This blogger, hey, my favorite blogger. Oh, Jesus Christ. Oh, no, can, oh, our best blogger so far now. Pepper Gist TV. Ah, Pepper Gist, no, now. Pepper Gist. Pepper Gist TV. God will bless you. May wisdom never depart from you. It's like this little one, the top. May wisdom never depart from you. You are a peacemaker. You are a peacemaker. Pepper Gist TV. Ah, please, everybody join me to say a word of prayer to my Spicy Pepper Gist. Yes, God will bless her. Ah, she's a woman. Yeah, I think she's a woman. May God bless her. That woman, she no rest. She is a peacemaker. God bless you. God bless you. You guys, because me, I no dey quick vex, but if I vex, I dey go extra miles. My intention today was all planned already. And maybe by now, for don dey say I die now, because it was too much. I wanted to do something to stop it forever. You understand? So, but thank God, we've regained peace again. We thank God for everything. And I thank all of you that are, man, God, it's good to be truthful. Most people behind this fake account, they are responsible and truthful people. God bless all the fake accounts. God bless una. God bless una. God bless una. All the fake accounts. You guys are too responsible. Ah! Una do well. 'Cause people were even revealing themselves to me, telling me, "Na me be this, na me be this." Calm down, mama. God will bless you guys. And you, through their voice, they are all matured people behind these fake accounts. You can easily know that they are people of good reputation. That is why they are behind fake account, because they don't want anybody to rubbish their reputation or to rubbish their name. God bless you all. From today, I've given, in fact, all of una don earn more respect from me. Because believe me, you guys were even, before I knew it, you guys were even already fighting and speaking the truth, saying it the way it is. May God bless you all. Una do well. Una do well. Because una see am say no. Nah, Meg never even wrong anything, never do anything wrong. May God, on the day of your own trouble, God will send angels to stand and fight on your behalf. God bless you all. I'm really, really contented. I'm so satisfied the way everything went today. I'm so happy right now. I've let bygone be bygone. Oh, no, muneya, imuno todayi. Please, only one thing. This one, I beg, you no get come debunk am. If it's true, say me and you get anything to do, please come and say it out. If it's not true, come and debunk it. Because I want it to be cleared. I take God beg you. Whether it happen, me, I don't know. I beg, come talk and make I hear. Because I will not take these ones for anything. I no go take am easy at all. Say you can't use am say because na saga, na wetin dem dey tell each other. No, because I have somebody in my life, and he wouldn't be happy to hear this from social media. I take God beg you, come out, please, as soon as you have time, come out and speak about this allegation wey this boy say you tell am. I no know whether you use am get mouth to Frank Victor. I no know where una for talk am o. Abeg, come talk am. Come at me, come debunk am. I want you to say it the way it is. If we have ever had anything together, please come and say it out. No hide am. I no go vex. If we never ever, abeg. But for all I know, I know say nothing like that have ever happened. You have never even made that attempt, which your wife is also a witness. So abeg, I no want problem. I no want wahala. I think we've had enough and we should let it die like this. Just only that one, abeg. Come talk am, yeah? Apart from that, I'm done. I no more videos again. The one I did today, yes, I would have said I'm sorry, but I will not say I'm sorry because I was provoked and you also have insulted me severally. So if I was bitter and I have to pour out some things, it's because I'm human like you and blood flows in my vein. So I cannot tell you I'm sorry. No, I won't say that. I won't say that because you have done more than many videos insulting me and you have never, and I never answered.